Ah! L'intérêt de cette installation, pour les gens qui y participent, c'est de se rafraîchir et de s'amuser. L'idée de l'arbre de pluie vient d'une envie, celle de placer l'arbre au centre des préoccupations, dans une posture où il n'est plus un simple objet décoratif en ville, mais un vrai outil au service des Parisiens et des Parisiennes. Elle vient quand même d'un arbre qui s'appelle le garoé, qui est un arbre qui avait justement la capacité de prendre l'eau dans l'air et de faire tomber la pluie.